Sari kaham payah song bahai tongbai phadi norong ni bagai kaisa video ang tui phai tongka o video ni bising tui sung silainai IPS Anand Misra bini bising ni kokraw no sung kaham kai silainai tei tirpra o tam ni bagai Anand Misra hai kaisa IPS not tirpra ni interlocutor nui chongjak kha tamni bagui songjaka sungapono nai kaham kai silainai tei IPS Anand Misra bo jagani bo sabo bini tomung chamung bahai bini character bahai sung silainai o video ni maidome norok o video kotalung tonga kai o video no kaisa like kai ridi tei o video no hain hai ninaro nukna ni bagui doti phat phat kai kaisa subscribe kai ridi aboni pore bell icon no click kai ridi haika ni naro log loginu notification phainai tahuk tai bohuk song norok chaya kari nai tongdi skip khayawoi o video no tamni bagoi tirprao o Anand Misra IPS no tirprao chongjaka bo belai kai bukha kaham maya ganang bo Assam state do tongjak bini tomung chamung kaham bo jottono rungu music ni bu director bo hakai nini kompu master bo jotto jigano fitted angke emon khai maya ganang burui cherei bura burchuk samung khai sanai krisan obahai jotto takhok rongano bo hamjago oboni bagoino bono tirprao chongkha hake takhok tai bukhuk chong oboni bagoino kok kaham khai obose main topic kai chung salaisinu tabo tirpra hawo tirpra sani je buba karano kebengnai bodol rok tabu ang sasinai buba karano kebengnai bodol rok borok chajagya tiprasani hamkraino chajagya tam khai sini tiprasani bisingo butongo je tipra mothano karui je kebengnai bodol khai tongnai rok haike buini bosong to nayan naya taka kosomni busarok borok rok busuk kebengai tongo aboni bagoi takokte buksong obo bisingni khobor norok jaya kari nai tongdi obo bisingni khobor ang je khobor mamani tirprao doti dotinu tiprasar ni bagoi article 244A manchinai direct fund mannai abo bisingni khobor norok ta tongthok jakdi sikango Amit Shah bai malayoi je bubagara kok salaimani pore rajbari rogon rok baji soklaimani tongthoklaimani oboni bising tui kobangma 10 rok tiprasarok tongthok jamani nugui 10 rok belai khewana laijak oboni bagoinu obo haita tongthokdi kebu tiprasani bagai kaham khobor phaitongo tongthokmani khobor phaitongo haipan ta tongthokdi obo kisa secret babe narokdi angkai secret babe narogoi norok tongthokdi belai chanai oboni bagoinu tini obo haikainu message phaitongo bisingni khobor angkai norok doktino bubagarani bisingtoi bubagarani bisingtoi press meet khai sajaknai norok choya kari nai tongdi tei khnai tongdi tamo ungui tong tei tamo nani thang tong haike 10 to kebengnai oboni bisingtoi no chini hamkrai bu phainai haike norok comment khai sahodi je article 244A o tamo tong kaham kai CD per di saimandi haikai no sinai hambai asuno ango video no bisi log lilia belai kolok kai nana kaijak bayo norok o video ni maidome hamja kai comment kai saklai di tei subscribe kai ran ta pok di tei bel icon no click kari di hambai khulumbai ka